Ang puila live wngma haino khe hai se saya hinwi tongmani no ma sasinai. Tamo hwnkhe ang borok swkangni majra hinwi berjakmani. Obono tang nokno sanani muchungo tai koinani muchungo. Ang bo haino hwnjagwi majra berjak phaio, hwnkhe tei aphuru simi khe chwng bichar rokbo nailai. Ang le mama kwrwi songma bo kwrwi hinwi ang kebono porman no phunukmano hinwi kebono porman bo ano rwi manliya. Hwnkhe haino sajagwi thangsinai hinwi ang ani bwkhani kok simi buini share khai sasi hinwi jotono no ma sakha. Puila norok jotono kaisa kok swngnai, tabukni ei jora swkal hinmani tongo de eba kwrwi? O kokno khwnai baksa bo sanai, tabukni jora swkal tongo, tei baksa bo sanai, ang le bisas khaya swkal kwrwi hinwi. Phiyaba bo kok kubui abole nwngbo angbo kebo siya, thik ya diba? A bagwi swkangno sawi rwnai, yaphao proof evidence kwrwi sak jora tei kebono swkal montro kwrwng borok chaya hinwi hamya majra bermani abo ekdom chaya. Chwngno tini khoroksa bwrwi eba bukhuk bini life story kaptwtwi sawi khwna rwkha, bo cherai class 6 ni simi tabukswk jora kamini lukubai borok chaya swkal kwrwng hinwi majra berjak phaikha. Tangwi hinkhai e bukhuk cherai jora salsa bini dol bai khoroknwi khe bazar thangwi kaham khe gurgwi ulo sarigo jani je nogo phirogwi thanglaikha. But nogo sogwima ulono e bukhukni logi thangnai bini dol bwrwi atomsa sak hamya kwlaiwi bachai maliya kobor kahai wng thangkha. A bagwi a sal jorani simi tabukswk jora kamini lukurok e bukhukno borok chaya montro kwrwng bono mungsaswk khwlaikha abo swkal se wngna hwnwi majra berlai phaikha hin sakha e bukhuk. Abono karwi teibo sakha paro kebo khoroksaswk thwikhai eba mungsaswk hamya wngkha hinkhai ano mangsa yasi surlai swkalni majra berlaio hin sama bai belaino dukhu nangjakha e bukhuk. So ani tra baitol tei mwnaisong video ni bwskango thangna swkang eba o story no teibo kaham khe saimana swkang phaidi chwng norok kaisa apps ni kok sawi khwna rwnai. So guys, hinkhe ang tabuk kaisa game thwngna thangwi tongo, omo belai kheno kwlai tei interesting game. Obono ang 1xBet o thwngo. O jagao norok plane crash wngya swkang, jeswk rang jitina muchungo aswk jiti mano. Tei norok o game no je thwngna muchungma rang riwi thwngwi mano. O jagao ang jeswk wait khai mano aswk rang kwbangma jiti mano. Hinkhe ikono de ang jiti thangkha. Amo bo double amount bai. Hinkhe ang jitijak rangno Paytm tei bank tei withdrawal khai sinai. Abono karwi bo jagao kwbangma game tongo. Under and over, dice, abono thwngwi norok BMW car, iPhone, laptop, tei cash prize bo jiti mano. Tei register khai phuru norok ani promo code use khaimani ulo norok mannai 1,03,000 rupees bonus. Hinkhe link comment o rijak, time waste ta khaidi, thangwi thwngwi di. Okay, phaidi teisa chini main topic o. E bukhuk kamini lukubai agi cheraini simi salbrumno sak nangya khe swkalni majra berjamang paithago e bukhuk kamini joto lukuno sakha, norok daily se ano borok chaya swkal hwnwi salai tongmani sai mwtai kotor himsidi, mwtai thangwi swmai kotor tanglaino. Ang borok chaya khe ang se o swmai nangwi thwi thangano, hai phano omo hai khe le tei norok bai hamya chaya khe majra berjak tong maliya. Himni tho tabukno mwtai kotor thangwi swmai kotor tanglai sinai. E bukhuk atwi sama jora kamini kebo khoroksa phano mwtaio thana gosiliya. Ulta e bukhukno eba bwrwino borok chaya nwng bai kok se mungsa maya. Nwng kubuino swkal tei nini takhuk bukhuk jati gusti bo swkal mangno. Kamini luku ama hai kok sai o bukhukno eba bwrwino bui bwtharnani hinwi bo domki rwlaikha hwnwi saimankha. Hinkhe o jaga o bukhukni tamo chaya tong norokno sachidi. Bui bai salbrumno borok chaya swkal hwnwi majra berjak tongma bagwi bo sak bo gosi tongkha. Ani chaya hwnkhe mwtaio himdi swmai bo tanglainai. Swmai tangna bagwi sakha hwnkhe bo kamini borok thangna gosiya kharwi se tongo. Hinkhe o jaga bukhukni tamo chaya wngkha ba? A bagwi paithago chwng abono sana muchungo, e bukhuk kahai swngcharo kwbangma borokno tongo. Tomung chamung wngma kwrwi twi tino wngo hwnwi sak nangya khe swkalni majra berjakmani nugwino tongo kwbangma borokno no. A bagwi chini main kok le abo se kebono borok hamya chaya hwnwi majra berna swkang proof evidence kwrwi le phatsa majra ta berdi, because buini bo kaisa life tongo, future tongo. Hinkhe tamoni baksa baksa borokno amsike tola khiklai majra berna nanglaiba? Amo nwng ang wngya phano amo hai kwbang kuk para bising rogo teibo majra berlaiwi yasi sulai salaimani nukjago. Jesa borok phano wngma kwrwi twi tei wngo hinjakhe a borok belaino bwkha kosto dukhu nangmano. Tini o bukhukni kok khwnai baksa borok mwnwinai, baksa borok bini bwkha kostono eba feelings no buji manai. Jodi tini bujiya phano jephuru sago amo hai khe kwlainai a jorano buji manai, a theke hamya majra berjakhe o bwkha tamo wng. So ani dra baitol tei mwnaisong e bukhukni khuktwi norokbo hinkhe kaham khe khwnawi saimandi and video no party jora nai chajak tongwi share khaina ta pokdi, hambai. Ang puila live wngma haino khe hai se saya hinwi tongmani no ma sasinai. Tamo hwnkhe ang borok swkangni majra hinwi berjakmani. Obono tang nokno sanani muchungo tai koinani muchungo. Ang hwnjakma hwnkhe chwrai phuru simi hwnjakha, class 6 o pori tong phuru simi. Hwnkhe aphuru simi nongno ang sai khna rwno. Saya hinwi tongma tongma tabuk ang ma sanai. Hwnkhe puila hwnkhe ang bazaro thangphuru, bazaro thanglaio ani babu ang khaiwi tei parani bwrwi khoroksano ang logi sani twlangkha. Bini school ni dera songna hinwi bono logi hinwi twlangmani. Hwnkhe bini moini bwsajwk de sabjani hinwi sao. Bono nugwi bazaro bai phaidi chwngbai bakhe thana hinwi bono logi sano. Hwnkhe bo sakha, ang to bo bai se phaimani, ang bo bai thanai, norok thanglai nwng sabai phai hinmani bo phar bar bar phaio bwrwino sabai bai chwngbai baksa thangdi hindi hinwi. Hwnkhe bo saliya bo bai baksa thangdi hinwi bo sai rwkha, hwnkhe chwng sini chwng phai paikha. O bwrwi khoroksa, ang khoroksa tei babu khoroksa je chwng thangmani kheno thang phailaikha. Hwnkhe horo sokpailaikha sanjak nogo sokpaimani, hwnkhe a bwrwi bo sabai thang paikha saimanya. Hwnkhe horo, horo khe borok bo kobor jang wngkha tamni swkal kolopjak hinwi horni bising awai wng thangkha, hwnkhe phung aiwi ang school o thangkha, hwnkhe school o thangma se bui ano chwngno salaio, amtwi phano kobor wngo wngo hinwi salaio, hwnkhe ang khe ba ang bo simi nugo bazaro hinwi ang khe uansugwi tongkha ta, hwnkhe phung aiwi bui ta tei ano haino mwkhang somlaiwi kok rok salai nok bising chilip chalap hap tongo, hwnkhe ang chwrai ba kunu siya, hwnkhe haikhe ma haikhe ma class 6, 7, 8, 9 jora poriwi, 10 jora poriwi ang kaijakha, hwnkhe kaijagwi mas bisingo ang ani bwsa khoroksa wngkha, hwnkhe khoroksa wngkha ani bwsai bai ba ang kaklailwi pailaikha, hwnkhe kaklai ang nogo no tongo, hwnkhe nogo tongmani ani bwsano ang chana kharna hinwi ang kam rok akhorok naitugwi no khai tongo, tei nogo bo tongjakya bisi Agartala rogo no bisi tongjago, hwnkhe aro kam rok khaio hwnkhe aro no tongjago nogo rogo haya. Hwnkhe salsa hwnkha hwnkhe parani bwrwi agi bo boro Agartala rogo bara rok tongwi buino norok tongwi manwi hantor rok tongkhu. Hwnkhe aro kisa khana o kobor wngwi tongwi rwphaijak hwnwi kisa khana rok ta. Hwnkhe ang aphuru khe no Agartala o ama song bono nok lepana hinwi hajra naha phungkha ani mamani bwsajwk kaisa, ama kaisa, hwnkhe o bwrwi khoroksa. Hwnkhe nok lepana hinwi lepalaikha bo, hwnkhe ang nogo phaiwi nukha, hwnkhe ang swngkha sabo nok lepalai hinwi swngmani parani bwrwi khoroksa, hwnkhe nini mamani bwsajwk ang hinwi sao. Hwnkhe hai hwnwi thang pailaikha, thangmani koidin borok kobor wngwi wng thangkha bo. Hwnkhe kobor wngwi thangma bereng bisingo borok tabuk ano se kuaisa phuru khaio hinwi tonglaikha. Hwnkhe ang nogo phai hwnlai khwnama sama khwnabo, borok nono se kobor khaio hinwi, nono attack khainani, bunani, toknani hinwi parani borok chabai tonglaikha hinwi ang kisa twi twi khwnao ta. Hwnkhe ang khe olo khe sonja o hwnkhe ani moisong ano twlang thangbaikha nogo bongni para o. Hwnkhe bong nogo tongwi sari gongno phone khai tongkha, nogo parani borok nok subai tonglaikha, manwi khwnwi rok akorok subai rwphaibaikha, ang moisong tongthoktwino khwnakha. Hwnkhe ani bwsabo logi kwrwi nogo kwlangkha chinta. Tei omo hai hwnjakma hwnjakma angbo haino hwnjagwi majra berjak phaio, hwnkhe tei aphuru simi khe chwng bichar rokbo nailaikha. Omo songro akorok joto bichar khai naimani. Parani khe phano gosiya, norok no khaio hwno, bo chwng jaga jomi sompoti phalwi naiya hinwi hwnmani khe phano gosiya gwja, chini kebo support khainai kwrwi. Hwnkhe amoni bisingo tabukbo majra berjagwi tongo, borok parani borok masa thwikhe ba ang no khaio hwnjago, bwchwlwi khoroksa thwibo ang no khaio hwnjago, hwnkhe bono kebo kebo hamya twi, hamya twi khe kebono majra rok ta beraidi, ta berdi, ang bo saya hinwi tongmani ta aswk bosong phaikha, tai khe sojjo wng tongliya, aboni bagwi no ang haikhe ma salamkha, ma sakha, ang le mama kwrwi, songma bo kwrwi hinwi ang kebono porman no phunukmano hinwi kebono porman bo ano ri manliya, hwnkhe haikhe no sajagwi thangsinai hinwi ang ani bwkhani kok simi buini share khai sasi hinwi jotono ma sakha.